Na boso tur ku ta sigui nos atrabes di radio, televishon i medianan sosial, bon dia i bon bini na nos relato di dia di Gobièrnu di Kòrsou pa awe djabièrnè dia 28 di ougùstùs di aña 2020. Huntu ku nos awe, señor Maharo Isenia, direktor di Direktorado di Komunikashon i Informashon di Gobièrnu di Kòrsou, kende lo bai kompartí diferente anunsio i tambe medidanan di prekoushon ku ta bai ta na vigor desde awe. Pero tambe nos tin dòkter Izzy Gerstenbluth, nos epidemiólogo, kende lo bai kompartí ku nos un rekuento di e último akontesimentunan rondó di coronavirus den nos pais. I nos ta kuminsá mesora ku dòkter Izzy Gerstenbluth. Dòkter? Bon dia señor Figueroa, masha danki. Shonnan tur bon dia, televidentenan, oyentenan tur, teren ku ta sigui nos riba e tur e kontaktonan di gobièrnu. Awe e sifranan ta ku nos tin for di ayera kuater kaso mas, esta e total fo'i di mart ta na 57 kaso positivo. Di locual 21 ta activo, dicon 21? Pasobra in the meantime un hende tambe a recupera, ke mende nos tin 35 persona cu a recupera, anto un persona cu a fayece. E cuater casonan nobo ta uno en todo caso cu ta un link cu un caso cu tabata conoci caba cu ta positief, ke men tin e link ta duidelijk, nos sa ta na unda e fuente ta. Anto di e otro tresnan eseinan ta ainda den investigashon. Mi ta kere ta bon pa mi bolbe por ta e ta zona repetitivo anto e ta pero esei no ta erg pa sigui splika kiko nos por ferwachtu ku e tempu ku ta bin. Kòrda e lokual nos ta bezig kuné pasobra nos tin un outbreak lokal di transmishon lokal. Naturalmente, un di e konan prinsipal pa hasi manera nos ta bisa semper, bo tin ku detektá, bo tin ku isolá, bo tin ku hasi contact tracing. Si bo hasi esei na drechi, lo bo haña, lo bo bai tèst mas tantu, p'esei mes nos a kuminsá ku e tèst fasiliteit otro pa nos por akapará mas tantu tèst. Bo ta tèst mas tantu, bo ta juist dirigí pa Test e hendenan ku por tabata den kontakto ku e personanan ku ta positivo, keme e chèns ta e ora ku bo ta bai haña mas tantu kasonan positivo, anto esei ta juist e meta, pa haña e kasonan positivo mas lihe ku ta posibel pa bo por isolá nan, pa bo por evitá ku e ta sigui plama. Ke men di, si den e dianan binidero nos ta haña kasonan mas positivo, mientras tantu ku e ta keda di link ku kasonan ku ta positivo kaba, esei ta juist e meta, anto ta esei ta lokual bo tin ku spera. Anto esei no nesesariamente ke men di ku bo tin ku spanta, drenta den pániko òf ku e ta kantidat di kasonan di mas. Awor, Mientras tanto ku e kasonan ta keda asina ei, anto ku ta nos ta limitá nan, naturalmente tambe lo tin otro kasonan ku ta surgi ku no ta di link di kasonan positivo. Eseinan ta esunnan ku nos tin ku haña ainda. Eseinan ta esunnan e e echo ku bo no ta tin un fuente ku bo konosé kaba di antemano, esei ta e motibu dikon bo por tin mas fuente, por tin mas kasonan ku nos no a detektá ainda. Esei ta esunnan ku tambe nos tin ku buska. P'esei e tèstmentu tambe tin ku subi. Awor, miéntras tantu ku nos ta sigui ku e trabou, aunke nos haña mas tantu kaso, esei riba su mes, e kantidat di kasonan ku ta subi riba su mes, e no mester ta algu pa nos drenta den pániko si nos ta logra kontené lokual nos ta bezig kuné. Anto esei ta e meta, esei ta lokual nos ta sigui purba di hasi. Anto si e no guia na mas kasonan ku ta wòrdu atmití na hospital òf ku ta drenta intensive care, esei nos tin ku focus riba dje. P'esei lo siguiente ta sumamente importante. Bo ta mira tur kaminda ta kuminsá por ta den gruponan di hende mas hóben. Pero despues, ora den seno di kas, bo ta transmití di e hóben pa mayornan, pa hendenan ku sí ta kore mas tantu riesgo, anto eseinan sí ta e grupo ku tin mas chèns di haña malesa severo. Ke men, shonnan, nos tin un obligashon di protehá nos mayornan. Nos tin un obligashon di protehá nos hendenan den nos propio di seno di famia, hendenan ku ta kore mas riesgo pa e haña severo, pa haña malesa mas severo, nos tin ku protehá nan. P'esei ora nos ta bisa bo ta den karantena òf bo ta isolá, tene bo mes na e reglanan ei. Si bo no por keda den un kamer apart, Kòrda bisti un masker, anto kòrda limitá e kontaktnan, keda na distansia foral seka hende grandi òf hendenan ku bo sa di nan ku nan tin malesa króniko. Esei ta e manera ku protehá nan, paso si nan bira malu e chèns si ta mas grandi ku nan lo mester bai hospital. Anto esei ta lokual nos ke evitá. Kende si nos tene nos mes den reglanan, anto ta importante pa nos tur komprondé esei. Juist e gruponan di hende mayor di edat, hendenan ku tin malesa króniko, nos tur su deber ta pa protehá nan. I si nos ta hasi esei na drechi, we'll be okay. Mi kier lag'é na esaki, señor Figueroa, anto te un otro oportunidat. Danki Dòkter Gerstenbluth. I mesora nos ta pasa palabra pa señor Mahar Wisenia ku ta bai kompartí ku nos komunidat informashonnan importante i di interes general. Señor Wisenia. Danki señor Figaroa. Tambe danki na tur hende ku ta sintonisá nos awe meinta. Ta asina di bèrdat manera señor Figaroa trese dilanti. Nos tin diferente anunsio ku nos ker a kompartí ku komunidat. Un di nan ta ku djarason último 26 di ougùstùs, dos dia pasá, nos tabata tin un webinar, esta un enkuentro online, ku tur e kabesnan di skol, si tur kos a bai bon, tur a keda informá di esei, ku tur kabes di skol i tambe tur direktivanan di skol. Keme nos ta papiando den boka di pueblo manera nos ta yama nan schoolbesturen. Den enkuentro aki tabata tin representantenan di e Ministerio di Enseñansa, pero tambe tabata tei representantenan di e Ministerio di Salubridat, por ehèmpel dòkter Essie Gerstenbluth ku tambe ta tei presente, tambe representashon di komunikashon di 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 Gobièrnu di Kòrsou, pero tambe bo tabata tei presente naturalmente Prome Minister ku den e kaso ei tabata tei komo den su kalidat komo Minister di Enseñansa tambe. Durante di e enkuentro ei a papia riba e protokòl eksistente ku tin den enseñansa kon pa atendé ku Covid. Natural, den práktika esaki ta trese su retonan kuné pasobra e situashon no a keda mesun kos manera tabata promé ku Covid 19. Awor ku e protokòl t'ei, Natural, dor di e práktika bo ta ripará ku tin diferente diferensha di opinion riba e puntonan i den e reunion aki, den e enkuentro aki, a diskutí riba nan, a sòru di duna kontesta tambe riba diferente di e retonan pa ku salubridat i naturalmente awor ki ta na gobièrnu pa krea adaptashon na e protokòl pa di enseñansa di manera ku e sektor di enseñansa por haña e protokòl nobo tambe. Anto pa ku esaki naturalmente e departamento di epidemiologia di dòkter Essie Gerstenbluth a duna su aporte en grandi pa esaki por sosodé. E siguiente punto ku nos ke kompartí tambe ku nos komunidat ta ku djaweps, esta ayera 27 di ougùstùs parti meinta, tambe nos a invitá representantenan di supermerkadonan. Esaki tabata un enkuentro sumamente importante pasobra no solamente nos mester a laga nos nos ta bisa rekordá tur hende kiko tur ta e reglanan di higiena ku nos tin ku mantené nos mes na dje, pero tambe naturalmente a bini algun adaptashon den e totalidat. Si mi no ta erá tambe na televishon nos por wak algun di e potrètnan tambe di e enkuentro ku a tuma lugá kaminda ku nos por wak diferente di e doñonan di e supermerkadonan ku tabata tei presente ku kaminda ku dòkter Erzi Gerstenbluth a duna naturalmente e pa e parti di salubridat a papia mas riba e parti di salubridat pero bo tabata tin tambe presente señor Leslie Fair ku a papia mas riba e riesgonan ku tin nos tabata tei presente tambe señor Imro Zwerver ku a papia mas riba e parti di kòntròl i tambe tabata tin señor Ronnie Cornelis ku tambe papia di kòntròl i mi mes persona ku a papia riba e parti di komunikashon. Kiko tur ta e. palabrashonnan ku nos por yega na dje. Anto naturalmente nos a yega na e reglanan nobo pa supermerkado, minimarket i tokonan. I esaki tambe nos ta ban kompartí ku bosnan awor ki pasobra ta hopi importante pa komunidat huntu ku gobièrnu di Kòrsou huntu ku representante di supermerkadonan yuda enforsá e reglanan di higiena i tambe di distansiamentu sosial pa di manera ku nos tur por keda safe riba nos pais. Kiko ta e reglanan nobo? Tur supermerkado, minimarket òf toko mester pone hand sanitizer na entrada. Tur supermerkado, minimarket òf toko mester limpia garoshinan despues di kada kliente promé ku e siguiente kliente ta bai hasi uso di dje. Ta prohibí pa kana sin garoshi den supermerkado, minimarket òf toko, asta si ta pa pan so bo a bai pa kumpra. Naturalmente tin toko Tin mini market ku no ta asina grandi ku bo ta haña bo ku tin garoshi den dje. Den un kaso asini, nos ta rekomendá tur hende pa por fabor kana ku sikiera un makutu i òf mantené e distansiamentu sosial nesesario den e kaso aki. E supermerkadonan, mini market òf toko mester tin strepi i òf markashon pa marka e distansiamentu sosial na kaha i den e hanchi i na balinan. Anto esaki ta hopi importante pa para ketu riba dje pasobra naturalmente nos ta tende vooral di doñonan di supermerkado ku no ta tur hende ta kere den e reglanan aki. Tin hende ta kere ku covid no ta eksistí. Tin hende ta haña ku e kos aki ta kon algu redíkulo ku ku ta pensa ku e vírus ta pasa di un hende pa otro. No, nos ke para pone bolbe pone énfasis riba esaki Esaki ta algu real. Dòkter Ezi tur dia ta papia riba dje i ta p'esei tin e reglanan di distansiamentu sosial i nos ke pidi tur hende den nos komunidat por fabor tene kuenta ku esaki. E siguiente reglanan tambe ku nos a pasa riba dje ta un máksimo di dos hende di kada kas por bai hasi kompras mes pareu. Inisialmente, si nos tur por kòrda den luna di mart, aprel mas o ménos, a yega asina leu ku nos ta bisa ku un hende di kada kas so por bai. Awor for di awe en adelante, dos hende por bai supermerkado di kada kas pa bai hasi kompras pareu. Ta prohibí pa sinta, bebe òf kome paden òf pafó di supermerkado, minimarket òf toko. Por kumpra bai kuné sí. Esaki ta un fenómeno òf un. No esaki ta un tradishon di nos pais kaminda ku naturalmente ora bo bai un toko, e toko hopi bia ta bende un refresco ku ta friu ku bo ta sinta parti pafó anto sinta bebe. Den e kaso aki no ta permiti pa esaki sosode den e periodo aki. Esaki simplemente pa yuda protehá nos komunidat. Mester limpia mashin di swipe despues di kada transakshon. Anda kinan ta hopi bon pa nos para ketu riba esaki. Nos tin un kustumber na Kòrsou ku nos ta duna otro un un bankomátiko, un karchi di banko. Ke men nos ta duna e persona ku ta traha na kasa, ke men tuma nota, e persona ei ta tuma bo karchi, E persona ei ta tene mashin, e persona ta hinka e kachi den mashin, anto tek e montante ku bo tin ku bai paga. Despues e mes ta bira e mashin, anto e ora ei abo tambe tin ku bai tek bo pincode. Ke men e kos ku ta tumando lugá ei ta basikamente ta kon ta transakshon masha fásil por tuma lugá di e vírus. Pero si nos ta tene nos mes, mantene nos mes na e reglanan di higiena, esta ku nos ta limpia e mashin promé i despues di kada transakshon, i esta ku na momento ku mi kaba di tek mi pincode mi ta saka un hand sanitizer mi ta laba mi man kuné òf mi ta limpia mi man kuné òf si mi no tin hand sanitizer ku mi ta bai un kaminda ku tin un wasbak ku kranchi ku habon pa mi laba mi man natural esei no ta trese niun peliger pa ningun hende. Asta yega asina leu anto danki Dios den e inovashonnan ku ta tumando luga bo ta ripará Ku tin sierto karchi di banko ku bo no tin ni no di duna e persona mas pasobra bo por gewoon tepe riba e mashin ante ta pip ante ta pasa e transakshon pa bo. Tur e kosnan ta yuda prevení loke ku nos ta eksperensha hoy en dia ku covid. Anto mas nos hasi nos esfuerso den e kasonan aki pa nos evitá ku covid ta plama mas mihó ku nunka. Mi ta sigui n'e siguiente punto ku empleadonan di supermerkado Minimarka òf toko na tur momento mester implementá reglanan di higiena i di distansiamentu sosial, esei ta papia pa su mes, i hóben i muchanan bou di diesais aña tambe por bai hasi kompras. Esaki tambe ta un di e kambionan ku a surgi den e totalidat pasó aki. Anteriormente, den luna di aprel mas o ménos, a krea un prohibishon pa hóbennan di dieseis aña òf bai mas abou por a drenta supermerkadonan. E último dos puntonan pa ku e reglanan nobo pa supermerkado, minimarket i tokonan ta ku e kantidat di hende den lift mester keda limitá pa tene kuenta ku e distansiamentu sosial i esaki ta un punto hopi importante pa para ketu riba dje. Supermerkado, minimarket i tokonan tin ku okupá solamente 50% di nan espasio ku kliente i trahadónan huntu, te un máksimo di 250 hende. Anto ta bon pa mi por splika esaki un ratu. Imaginá bo un supermerkado por tuma 600 hende. Ku e regla aki ku nos ta introdusí, Loke nos ta bisando ta ku dor ku e supermerkado por karga 600 hende, e tin mag di yega te un máksimo di 50% di kapasidat riba e 600 hende aki. Kòrda bon, 600 ta un ehèmpel. 50% riba e 600 hende aki. Esei ta nifiká ku 300 hende por bai den e supermerkado. Pero e mesun regla ta bisa tambe te un máksimo di 250 hende. Esei ke men ku si e supermarket por tuma 300 hende, e no mag yega 300 hende. E mag yega te na un montante di 250 hende máksimo. Ke men di no solamente ta wak e 50% di kapasidat, pero ta wak tambe e máksimo di 250 hende ku por bai den un supermerkado, un toko òf un minimarket. Natural, si un minimarket su kapasidat ta di 100 hende, anto si bo apliká 50%, ta 50 hende bo ta tuma, bo a keda ketu bai den e kuadro ku nos ta stipulá akinan ku e regla aki. Gobièrnu di Kòrsou, esta mas bien inspekshon di Ministerio di Desaroyo Ekonómiko, awor aki, manera nos ta papiando awor aki, e ta atendiendo ku tur e supermerkado, minimarket i tokonan, esta Ronnie Cornelis i su tim, pa asina nos por stipulá i yega n'e montantenan ku kada supermerkado, toko òf minimarket por tin máksimo. Anto una bes ku esei tuma lugá, lo sòru tambe di plak un sticker òf un imágen kaminda tur hende por wak te ki máksimo e lokashon por tuma. Men supermerkadonan ta sugerí lo siguiente tambe natural na nan klientenan, bin hasi kompra ku un lista na man i dos, no ta lugá pa sosialisá. Ke men drenta, hasi bo kos, hasi bo kompras i sali bai kas òf kualke un otro un kaminda ku bo ta tin ku bai. Mi ta bai na e siguiente punto di atenshon ku ta e e doñonan di snack i tambe barnan. Akinan tambe ayera tras di merdia, trai merdia, nos a invitá doñonan di snack i tambe bar pa nan tambe bini un seshon kaminda ku nos por wak e imágennan, kaminda ku nan tambe por a bini na e seshon di informashon kaminda nos a papia ampliamente riba e reglanan di higiena i di komportashon ku esta distansiamentu sosial nesesario na snack i barnan. Naturalmente e kapasidat pa nos por a atendé tur hende no ta tei, pero básikamente nos a sigui no solamente via di e seshon aki pero tambe via di kontaktonan mas direkto pa sigui duna informashon tambe riba esaki i nos ke kompartí ku komunidat tambe kiko ta e reglanan ku nos a yega na dje pa ku esaki. Anto e ora nos ta pasa un ratu riba e reglanan di snack i bar i tambe e restaurantnan. Ke medi den e kaso aki nos ta papiando pa tur hende ku ta bishita snack, bar, restaurant i kafé. Ta permití te un máksimo di 25 persona huntu na mes momento na un snack, bar òf kafé. Ke men esaki mester ta duidelijk ke men no mas ku 25 hende por bai na un snack, bar òf na un kafé. Anto akinan ta bon pa bisa ku doñonan di e snack den e kaso aki ta konsiente di esaki i nan ta sòru tambe pa apliká e regla di higiena i di distansiamentu sosial aki. Restorantnan por okupá te ku 50% di kapasidat ku e lugá por karga manteniendo un máksimo di 250. Mesun kos ku supermerkadonan, esaki ta keda aplikabel tambe pa restorantnan. Esta, bo mester tuma un kapasidat di solamente 50% di bo lokalidat ku hende lo por okupá. Ke men si bo restaurant ta normalmente ta tuma shen hende, esaki ta un ehèmpel, shen hende, e ora ei bo restaurant bo tin ku sera e otro un partinan di manera ku ta solamente sinkuenta hende lo por sinta den bo restaurant. Tur snack, bar, Café i restaurant tin ku mantené nan mes na e reglanan di higiena. Mi ta purba wak un ratu si e tim tékniko ta logra haña e imágen pa tur hende por wak, si no nan por sigui mi. Tur snack, bar, café i restaurant tin ku mantené nan mes na e reglanan di higiena i distansiamentu físiko i distansia físiko di dos meter. Pa pa logra esaki, mester tin strepi òf markamentu pa indiká e distansianan aki. Ke meni tur snack bar, esei ta palabrashonnan ku nos hasi ayera tambe, ku e dos enkuentronan ku nos tabata tin ku e snack ku barnan, sòru pa tin markamentu, sòru pa tur hende apliká e distansianan físiko di dos meter for di otro. I tambe ta hopi importante ku mester tin e hand sanitizer tambe na entrada di sea bo snack òf na entrada di bo bar. Un otro un punto tambe pa para ketu riba dje ta ku tur lugá di hóreka, kasino, evento deportivo, salon di beyesa òf barberia mester mantené un registro diario di tur bishitante. Ke men, den e kaso aki, hopi importante protehando privasidat di bosan klientenan tambe. Un kliente no por wak informashon di e otro kliente. Mi ta bai duna un ehèmpel riba esaki. Mi mes a bai den un restorant poko dia ei ku un amigu di mi. Ora mi a bai kuné den e restorant, masha bunita. Ta tin hand sanitizer na entrada, nan a trata nos bon. Te na momento ku nos a yega na e registro, nos a haña un papel di registro, anto nos ta por a wak nòmber ku fam, ku ID, ku tur kos di e otro klientenan. No ta esei nos mester hasi sí. Loke nos tin ku hasi ta, registro ta tin ku tuma lugá, pero mester mantené privasidat sí di e otro klientenan ku a bin promé ku nos òf di e klientenan ku ta bini despues di nos tambe. Anto esei ta hopi importante pa Vooral doñonan di restaurant tene kuenta ku esaki òf doñonan di di barberianan, doñonan di salon di beyesa pa mantené nan mes na e privasidat di kada un di e klientenan. Mi ta sigui tambe riba e siguiente punto, aktividatnan di músika duru, kanto i baile no ta pèrmití te un próksimo aviso. Si tuma nota di e aglomerashon di mas ku bintisinku persona riba un área serka di un snèk òf bar, siendo ku no ta den nan área, mester yama polis na nuebe dieshete. Anto esaki mi ke para hopi bon ketu riba esaki pasobra esei tambe ta un, esaki sí ta un fenómeno ku kuerpo polisial a bin ta eksperenshá último. Kiko ta pas, kiko ta tumando lugá? Doñonan di snèk, doñonan di bar ta bisa hendenan ku nan no por keda para i aglomerá dilanti nan snack òf dilanti nan bar. Ki nan ta hasi? Nan ta kana bai riba e parkeerplaats, anto einan nan ta bai aglomerá, dal nan beter, dal nan ke ben tur nan beternan ku nan tin ku dal ku nan bròdernan òf ku nan sesternan, anto nan ta bebe. Anto einan nan ta aglomerá bira mas ku bintisinku hende. Esei tampoko no ta pèrmití. Ta p'esei nos ta bisa ta gewoon simplemente pa por yuda protehá otro ta hasi esaki. Anto ta bon pa para ketu riba esaki tambe. Ayera den e enkuentro ku nos tabata tin ku doñonan di snack i bar, nos a pidi nan tambe komo gobièrnu nos a pidi nan, por fabor si bo ta ripará ku tin e fenómeno ku hende ta para serka di bo snack pero no riba bo teritorio pero serka di bo snack para bebe, pa yama nuebe dieshete. Anto no konsiderá esaki komo bashamentu abou òf ta snitch, nos ta snitch. Pasobra dikon? Ta protehá, ta protehá netamente henter nos komunidat di manera ku e Covid diesnuebe aki no ta plama na Kòrsou. Anto ta koperashon nos ta pidi di tur hende por fabor pa nos por logra esaki. E último punto. Ku ke para ketu riba dje ta, tur esaki ta pa prevení ku e vírus ta plama na Kòrsou i mantené e kontagionan aktual na un mínimo. Mi ta bai e ora ei na e siguiente punto, ku ta kòntròl di preis pa produktonan higiéniko. Anto esaki tambe ta hopi importante pa nos por para ketu riba dje. Paso natural ora ora intensivá tur e kòntròlnan, ora gobièrnu ta dunando mas informashon riba covid, ora dòkter Ezeli bin papia riba tur e desaroyonan ku tin rondó di Covid, hopi hende mas tantu hende ta bai kuminsá kumpra produktonan di higiena òf desinfektante. Anto pa nos por protehá nos komunidat, nos a yega na e siguiente anunsio, Kòntròl di preis pa produktonan higiéniko. Si akaso bo tuma nota di preisnan eksorbitante pa produktonan di kuido, higiena i limpiesa tantu pa komersio por mayor komo tambe komersio na detal, manda mesora un mensahe na WhatsApp sinku diesun, 14 44. Esaki ta e Ministerio di Desaroyo Ekonómiko. Gobièrnu a introdusí un regulashon di e márgen di preis máksimo riba e siguiente produktonan, ke men tantu pa hanskun komo ku ta di latèks komo di silikon, mester mantené nan mes na e preis máksimo ku a regulá. Produktonan pa desinfektá man, spray pa desinfektá, wipes antibakterial, alkohòl pa limpia, 60% òf mas, termometer i tambe diferente fruta i berdura ku ta kontené un dósis haltu di vitamina C. Ke mi henter e lista aki ta un lista ku a regulá nan preisnan poniendo un márgen máksimo di preis. E siguiente punto tambe ku nos ke para ketu riba dje, ku ta e punto riba e numbernan, pasobra natural nos ta bidi tur hende pa por fabor laga nos yuda mantené e kòntròl sosial ku tin riba Kòrsou. Pa nos por logra esei, no solamente bo tin e number nuebe djeshete, pero tin tres number mas tambe si bo ta nota ku un negoshi no ta kumpli ku e reglanan di higiena òf distansiamentu sosial. Anto e tres numbernan ta e number sinku 29, 72 80, bo tin tambe e number sinku 29, 72 81, I tambe bo tin e number sinku 29, 72 83. Mi ke rekordá tur hende por fabor kòrda bon tur tur informashon aki nan ta hopi pero tur informashonnan aki bo por haña riba e kanalnan ofisial di gobièrnu. Ke bini no ta nada nada skondí, ke bini no ta nada intransparente tur e informashonnan aki sea bo subi riba e wèpsait di gobièrnu di Kòrsou gobièrnu punto cw, sea bo subi riba e Facebook di gobièrnu di Kòrsou ku yama gobièrnu di Kòrsou. Sea bo manda un WhatsApp na sinku seis kuater sero kuater kuarenta. Kualke un di e kanalnan di informashon lo bo haña e informashonnan aki. I mi ta ripití e tres numbernan aki, sinku 29 72 80, sinku 29 72 81 i sinku 29 72 83. E ora ei mi ta bai riba e siguiente punto ku ta e kuido di personanan di riesgo. Aki tambe ta hopi importante pa nos por para ketu riba esaki. Den instituto, lokalidatnan kaminda tin personanan di riesgo haltu, sea temporalmente òf pa periodo largu, ta pèrmití solamente un bishitante pa persona na mes momento. Ke ben si bo ta tres yu, bo ke bai bishitá Por ehèmpel, bo mama pasobra e ta kedando den un kas di kuido òf di ansiano. Den e kaso aki nos ke pidi tur hende komprenshon por fabor pa hasi bishita un pa un serka nos mama òf nos tata. Pasobra dikon? Esaki ta netamente pa protehá, awor e dòkter a trese esei dilanti kaba, pa protehá netamente nos gruponan di riesgo mas haltu. Anto nos tin ku kuida nos hendenan. Ke mi ta pasa atrobe un ratu dor di e E punto aki ke den institutonan kaminda tin personanan di riesgo, sea temporalmente òf pa periodonan largu, ta permití solamente un bishitante pa persona na mes momento. Ta trata aki di entre otro kaso kasnan di kuido, kasnan di ansiano i hospital. E bishitante ta rekerí pa bisti un masker na tur momento durante di su bishita. E otro un punto ku nos ke trese dilanti ta e reglanan di aglomerashon durante aktividatnan na kas. Pa aktividatnan ku ta tuma lugá na kas i ku no mester di un pèrmit spesífiko, mester tin un máksimo di 50 persona basta por mantené sufisiente distansia i tene kuenta ku e reglanan di higiena. Den kaso ku e espasio no por akapará e máksimo di 50 persona i mantené sufisiente distansia, e aktividat ta permití di tin solamente te ku un máksimo di persona ku e kas por akapará. Kimen ki nos ke men ku e último punto aki? Si bo kurá por tuma solamente 30 hende, no ta paso gobièrnu ta bisa te un máksimo di 50 hende bo tin fòrsa 20 hende tòg èkstra den e kurá. Pasobra si bo kura tin un kapasidat di 30 hende, kòrda bon, e sifranan ta un ehèmpel. Si bo kura tin un kapasidat di 30 hende, Naturalmente ainda bo tin bai wak e distansia físiko di dos meter. Ke men posiblemente ta 20 hende so lo bo por tin den bo kurá na e momentu ei. Ke men t'esei nos ke tene kuenta para ketu riba dje, ku por fabor no laga nos ban purba, laga nos bisa, mantené nos mes na e sifra di 50, pero sin tene kuenta ku ainda tin ku tene kuenta ku e espasio ku e lokalidat por tuma i tambe e distansiamentu sosial. Finalmente, mi ke pasa riba e dos puntonan ku nos a presentá ayera, ku gobièrnu a presentá ayera riba now. Anto akinan nan ta papia di dos punto. E promé punto ku ta bai papia riba dje ta e luna di ougùstùs. Ke men ke a pasa now pa luna di ougùstùs, pa tur aplikashon di now pa luna di ougùstùs 2020 ta keda konta un pèrdida di entrada di 25%, meskos ku pa luna di yüli. Por lo mínimo e kompania mester a hasi un deklarashon di OB i ZOOV pa luna di yüli. Por hasi aplikashon únikamente durante e periodo ku e portal ta habrí. Natural esaki ta un ta un anunsio basta spesífiko pa doñonan di negoshi, ki men en prinsipio e doñonan di negoshi ku ta apliká pa nou por komprondé kiko nos a trese dilanti den e punto aki. E otro un anunsio ku nos tin pa ku nou ta ku Fondo di Sosten, Portal pa Sosten na Empresario Individual i nou ta bai habri bèk tambe. Pa sosten pa luna di ougùstùs e portal ta habri bèk djaweps 27 di ougùstùs, esta for di ayera ocho or di anochi, i ta sera djaweps otro siman 3 di sèptèmber ocho or di anochi. Ke ben tin un siman di tempu pa tur hende por apliká di nobo pa e parti di e empresario individual, eenmanszaak, i tambe pa nou. Manera ta kustumber, esnan ku ta den e sistema kaba pa nou i tambe sosten na empresario individual ta haña un email ku e link di petishon pa luna di ougùstùs. Esta pa bo por hasi bo petishon pa ougùstùs. Pa mas informashon òf pa aplikashon nobo por bishitá fondodisosten dòt òrg. Mi ta ripití, fondodisosten dòt òrg. Ke men di esaki ta e dos anunsionan di nou. Unu ta e anunsio pa luna di ougùstùs, kaminda tur aplikashon pa luna di ougùstùs ta keda konta un pèrdida di entrada 25% meskos ku pa luna di yüli. Por lo mínimo e kompania mester hasi un deklarashon di OB, ZO, OV pa luna di yüli. Dos anunsio di nou ta ku e i tambe empresario individual ta ku e portal pa sosten na empresario individual i nou ta habri bèk. Anto esei ta pone ora ku tur hende lo por apliká atrobe. E tabata un tiki largu awe, pero mi ke mi ke tòg enfatisá i trese dilanti ku gobièrnu di Kòrsou tin su atenshon riba e totalidat. Gobièrnu di Kòrsou ta naturalmente e e departamento di dòkter Ezi Gerstenbluth ta riba dje. Anto komo komunikashon nos ta traha hopi djaserka ku dòkter Ezi su departamento pa asina sigui informá nos komunidat riba e totalidat. E próksimo dianan nos ta keda intensivá e komunikashon riba e puntonan ku nos a trese dilanti, pero for di awe tras di mèrdia tur hende por haña tur informashon ku nos a trese awe i kompartí ku boso riba e kanalnan ofisial di gobièrnu. Natural nos lo bai hasi uso di televishon di di i tambe di korantnan pa nos por duna tur informashonnan nesesario aki e próksimo dianan ku ta bai bini. Danki pa boso atenshon. Danki señor Maharu Isenia. Danki tambe na Dòkter Izzy Gerstenbluth ku a kompartí informashonnan importantísimo pa ku nos komunidat. Sigui tur e notisianan aki pa via di e kanal preferí òf e media preferí di bo mes òf pa via di esunnan ofisial di Gobièrnu di Kòrsou ku ta konsistí di nos página di Facebook, nos kuenta di Instagram, nos kanal di YouTube, Kanal 84 riba Flow i TDS, pero tambe via di nos plataforma di WhatsApp 564 0440. Tambe bo por weta tur e ultimo, laga nos bisa plachinan of flyersnan of e-flyersnan ku a wòrdu mustrá awe riba nos página ofisial di www.gobierno.cw, tambe riba nos página di Facebook ku ta Gobièrnu di Kòrsou. Manera ta konosí, nos a bolbe drenta den e periodo kaminda ku no ta permití aglomerashon di mas ku 25 hende. Si akaso bo tuma nota di esaki, nuebe djeshete. Yama e number aki i e outoridatnan lo tuma e medidanan apropiá pa ku esaki. Por último, mi ke duna danki na boso tur ku a sigui nos i invitá boso pa e próksimo ku nos ta notifiká pronto. Pasa un bon atardi.